Mir mengen awer als adr op jidde Fall, dat mer och mussen iwwert d'Kompetenze vum Verfassungsgeriicht nodenken, an 't ass eise bestännege Wonsch iwwert déi lescht Joren ëmmer gewiescht, dat mer och de Contrôle ex ante vun de Gesetzer erméiglechen, dat mer den Institutiounen och vum Land d'Méiglechkeet ginn, eng Verfassungsméisegkeet, eng Verfassungskonformitéit vun engem Gesetz zum Beispill préiwen ze loossen, ier mir et hei stëmmen. A mir wëllen och esou wäit goen, dat mer méiglechst all Bierger am Land och d'Méiglechkeet ginn, och baussent engem Prozess den Zougang zum Verfassungsgeriicht ze kréien. Mir sinn also do wäit op. An Dir verstitt, datt mer elo dat, wat mer haut hei maachen, als nëmmen e klenge Schrëtt gesinn an datt mer aner Ambitiounen hunn fir eist Verfassungsgeriicht wéi dat, wat am Abléck diskutéiert gëtt, och wéi dat, wat diskutéiert gëtt am Kontext vun enger eventueller méi grousser Verfassungsreform. Dat Zweet, wat ech wëll ënnersträichen, ass, datt mer hei duerch eng punktuell Ännerung jo eppes maachen, wat mer fir richtig halen a wou och bewise gëtt, dass méiglech, dass sënnvoll. Mir kënnen eng Verfassung, déi eis gutt Déngschter geleescht huet, ëmmer erëm punktuell änneren, fir se ze adaptéieren un d'Noutwendegkeeten, fir se ze moderniséieren, do wou et méiglech an néideg ass. Dofir brauche mer net onbedéngt, an ech mengen, dat ass och en Element, wat mer sollen zréckbehalen, mir brauchen net onbedéngt eng nei Verfassung, fir e moderne Stat an e moderne Rechtsstaat ze sinn. Dat ass en Element, wat mer och sollten am Hannerkapp behalen. Mir hunn och als adr nach eng Rei punktuell Verfassungsännerungen a Form vu Propositions de loi proposéiert. Déi eng betrëfft d'Lëtzebuerger Sprooch, déi aner de Statut vun den Déieren. Och déi sollte mer hei an an d'Plenière huelen an driwwer ofstëmmen. Si wären e wichtege Bäitrag, fir eis Verfassung ze perfektionéieren. Iwwert déi nei Verfassungsreform, och do huet d'ADR eng bestänneg Positioun gehat am Wahlprogramm, op eise Kongresser. Mir denken, dat mer de Leit solle konkret Froe stellen, e bëssen am Modell vun 2015, an opgrond vun der Décisioun vun de Leit iwwer wichteg Froen den Text vun der Verfassung redigéieren. A mir freeën eis, dat csv an de leschten Deeg och e bësschen an déi Richtung denkt an dat annoncéiert huet. Mir denken, dat ass dee richtege Wee, aplaz e fäerdegen Text dohinner ze leeën, de Leit ze vertrauen an hinnen d'Verantwortung ze ginn, d'Méiglechkeet ze ginn, fir hir Meenung iwwer wichteg Orientéierunge vun der Verfassung ze ginn, iwwert de Wee vum Referendum, ier mer an eng redaktionell Phas antrieden. Dat gesot, wäert d'ADR dës Verfassungsännerung mat ënnerstëtzen.